Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báin, aijja hotá beci zoruri ar beci dhoóñr dhoóñr taajib hóbor ókkol asé báin. Kiyólla hoilé hon Israile Iranor báin alok alok zaga hamla goijjé, ar ziín zoriya Irane báin beca beci dhoóñr dhomki diyé. Tó báin, hás gorí yar agottú onoráre video ókkol ziín asé, íinoré fisóttu dahái, yar agottú beca beci dhoóñr zián hóbor asé. Ar hás gorí Iranor report mutabek Amerikar zián Pentagon asé, zere Amerikaye maze hóngor babote mane ki ókkol goré de asé, ela plan ókkol banai de asé, Pentagon hoiyóre ekkán dhoóñr gór de Amerikar. E yián ofis yián or mazé báin ítara toiyari goré de bóle 10,000 foijjonto Amerikaye mane ela Middle East or mazé amotto force aníbolla bóliyore toiyari goré engori hoiba 10,000. Iranor uore mane ground operation solaibolla bóli 10,000 foijjonto force aníbolla bóliyore defend óibolla bóli toiyari abar goré engori report or mazé lok fagi Amerikaye. Tó báin, hás gorí force ókkol ailé onorá só report or mazé ziba Iranor parliament speaker asé, íba torfóttu nize baze hoódde hondilla hoilé, ítara force, ítara mane Amerikaye, Amerikar base ot mazé zun force ókkol asé, taráre basai no farer. Tará ehón hotel or mazé, tará maincór fisali fisali, mane hotel ókkolor mazé zai táker, base or mazé táki no farer. Amerikaye taráre, tarár base or mazé basai no farer force ókkolore. Tó ítarare amottu añárar zobinor mazé lamai dibo bóle, eçe ki basibo né hoiyóre hoódde. Tó báin, íbar hotá óilde hondilla hoilé, tará tarár base or mazé de basai no farer, tará tó zai zai hotel or mazé táka forer, Arob decor alok alok hotel ókkolor mazé zai táka forer, en hoiyóre hoiyé báin. Tó ítarare amottu añárar zobinor mazé kengori basaibo? Añárar zobinor mazé kengori Amerikar force ore basaibo? En hoiyóre báin íbar torfóttu. Tó báin, hás gorí Amerikar ziba, hás gorí Iranor ziba spokesperson asé, íbar torfóttu direct beci dhoóñr boyan dibo. Íbar torfóttu Arob decor manúic ókkolore ar hoiyé de, ziín endilla base ore eri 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 Amerikar force ókkol ziín hotel ókkolot zai zai táker, gór ókkolot zai zai táker, taráre tuáñra górottú, tuáñra noóile tuáñra neeli zogói, noóile taráre neeli di félo, añára eçe uore hamla goijjum. Iranor spokesperson ziba asé, íbar torfóttu hoódde báin, direct hoódde. Taráre entú neeli félo. Eçe ítara asé mane yián gór tuáñrar noó, ar tuáñrar zaga noó, Amerikar zaga óigiyoi, yiánor uore añára hamla gorí faijjum. En hoiyóre báin, ar ziba Iranor spokesperson asé, IRGC, íbar torfóttu beca beci dhoóñr dhomki diye báin. Hás gorí Irane ziyán hoór yián gorér asé, yián ekkán dhoóñr serious mamela. Tó báin, hás gorí Iranor hotá bilkúl clear. Iranor hotá óilde, ze zaga masal Amerikar force góliyoré boi táke de óile, táki faijjé de óile, e zaga yián honó tuáñrar zaga noó. E gór yián tuáñrar gór noó, e hotel yián tuáñrar hotel noó. Yián óilde Amerikar hotel. Yián Amerikar force táki fare de étalla bóliyore. Public or zaga honó military force táki no fare. Tó étalla bóli tuáñra añára yiánor uore hamla gorí faijjum. Añára agottú tuáñrare warning di félair. Manúic ókkol zaga yiánottú lori zogói. Amerikar ze zaga, ze zaga Amerikar force asé, zaga yiánottú tuáñra lori zogói. Zaga yiánor uore añára hamla goijjum. Ziba Iranor spokesperson asé, íba torfóttu sáf gorí uore Arob decor elaka ziín dec ókkol asé, íinor mazé ziín Amerikar force ókkol zai zai táke de asé, ítarare ki goijjé? Warning diye manúic ókkolore. Tó báin, hás gorí aijjó foijjonto report muhúnto samne aiyér de, Dubaiye hás gorí Saudi Arob miliyóre Amerikare fissá no zaibolla mana gorér. Mane zongor mazé zedin gora forer hóssain mane tuáñre Erakore goijjé hon bekkín añára dim hoddé, zongor fissá bon del no goríbolla bóli hoór en time or mazé. Tó hás gorí Dubai torfóttu hoódde ziín mane Dubai torfóttu mane ki hoór en hoilé mane ziín ki asé, Strait of Hormuz ore kúlibolla bóliyore Amerika ziba navy, yani military operation solaibolla bóliyore toiyari gorédde asé. Íbar mazé military operation íbar mazé mane Dubair force uddú mane cámil óibolla bóli mane Dubai torfóttu toiyar asé en hoddé báin. Mane operation íbar mazé mane añára uddú Dubair force uddú Amerikar fáñti miliyore Strait of Hormuz or mazé operation solaibolla bóli, Strait of Hormuz ore kúlibolla bóliyore, Iranottú sulaibolla bóliyore, mane illa Dubai uddú force dibolla bóli toiyar óibo. Tó onorá báfo sai, Dubai, Dubai. Buijjó né? Añí onoráre yar age hoilam Israel. Israel loi ehón Dubai loi báin kessú forok nai báin. Iín onorá ziín giyati ala dekó, illa giyati ala bani jubba gadi asé báin, itará zodi honó duk kúlo, direct Yahudi hoilé Yahudi ri guna. Mane jubba de gadi báin Musolmanor saga sirif yián to kengori fari diya nore, onorá itará sokol so. Direct Yahudi báin. Yahudi Netanyahu tor siyara hóraf ói giyé, báin, ina siyara. E Yahudi de illa Amerika de Israel ar Yahudi re, Kiristan hudagiri goitte goitte ina siyara de Yahudi siyara ói giyé báin. Onorá son óile ami sahot hot doli. Onorá uggwá báfo sai, itattú ottú ziba ki goijjé báin, ottú tikka diye. Illa sador diyan zodi loi felo dóile onorá, iba kúli felo dóile ziba daházar jubba iba kúli felo dóile iba itará hone laibo, onorá nize nize uggwá báfo sai. Arab decor ziín neta ókkol, leader ókkol asé, ziín Amerika de Israelor fundagiri gorédde asé, lekédde asé, neta ókkol nizere nize báfo na, mane itará iín zodi kúli felaile itará hone laibo. Ki uggwá báfi so. Tó iín endilla biyakkol ókkol. Asódde hon, asódde uzun ódde so. Arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde mane Strait of Hormuz or babote. Strait of Hormuz ziyán asé, yíanor báin ehón Iran borabor kontrol gorí félaiye. Tó báin Strait of Hormuz or mazé ze mine ókkol bisai félaiye de Iranor torfóttu mine bisaiye. Hon ekká de hás gorí Strait of Hormuz or mazé báin giyé de dinor mazé yó illa Iranor torfóttu hámla gorí ore jahás ekká de guñra, kuare guñra. Yar age onora jaház deikkó dinor mazé Iranor hámlar duara, ehón ekka dhákottu oindó ze hana óigiyoi. Añí ekka jaház ziyán deikki bái, añí video gán kiyal nai diya. Jaház yían bái guñça kuare oindó za. Eddúr lamba jaház. Iranor torfóttu hámla goijjé de bái, yíanoré kiyólla goijjé hoilé, yíanoré Iranor torfóttu beca beci mana goijjé. Nuac warning diya ebbar, duibar, tinbar. Ibar jaház yíanoré hoóde tuáñra añí last warning dilam, ar IRGC torfóttu hoóde mumkin nuac. Yá bade no fúne amana gorí aiccí, har jaház no hobo, hon decór jaház no hobo, hon kumpani jaház no hobo. Irane mari ere ekkuare, ekkuare nessón nabud gorí félaibo. Ekkuare guñça zalai félaibo, guñça kemp sole de bái, hala andare guñça totora e zola zolli. Tó bái, hás gorí Strait of Hormuz kúla bilkúl Iranor torfóttu hoóde, uitaralla kúla de, zetará mane kintu añárar loi taallukat gorí aiyér, itaralla kúla. Tó zetará gar guddai gorí zaibolla sar, Iranor torfóttu itarare warning diyé, zaite no der, illa towa manai gorí zadde óile, yíanore mari gañrai di félar. Fanir tole dufai di félaibo. Strait of Hormuz ore fura furi Irane kontrol gorí félaibo. Fura duniyar gola sibi diyé Irane. Tó bái, hás gorí añára onora hoi fari de Israel edde Amerika andá dún hámla gorí Iranor beca beci manúic ókkol mara za. Kintu Iranor torfóttu hoiya accíl de endilla endilla sis ókkolor uore bilkúl tuáñra hámla no goijjó. Endilla góror dóilla elakar mazé zedún dec ókkol asé, inor uore endilla, inor uore añára ki goijjum, endilla sis ókkol inor uore hámla goijjum, power plant ókkolor uore. Tó bái, hás gorí añára report mazé Israelor torfóttu endilla hámla goijjé, endilla water nuclear complex. Mane ódde, illa ki gorá de, illa nuclear program loi taallukat asé de. Endilla ekkán gór, endilla ekkán kuthare, endilla ki goijjé, Iran, Israel hámla goijjé bái. Israel zetór mazé hámla goijjé bái, Iran endilla gorom ói giyé de, Iran endilla gorom ói giyé de, onora report soó. Tó bái, hoiyé de ki hoilé, illa IRGC torfóttu ar dhoóñr dhoóñr neta ókkol torfóttu direct officially dhomki di félaiye. Añára Saudi Arabor, illa Dubair, Qataror, Bahrainor, Kuwaitor ar Israelor illa zin power plant ókkol asé, infrastructure ókkol asé, illa dhoóñr dhoóñr building ókkol asé, illa zin beci sodori loi Amerikar taallukat loi illa zin giya ókkol asé, dhoóñr dhoóñr zin loi beca beci amodoni ókkol goré de asé Arob dece, añára inor uore hámla goijjum. Inor uore honó uggwá manúic wagera tákar dóilla zaga sis ókkol inor uore, tuáñra inottú neli zogói. Engori bái direct Iranor torfóttu warning di félaiye, óite fare onora zette video só, óite fare zaga inor hámla iye gorí di félai fare. Tó bái, onora añí hoiyé tolottu report iyanor uzi kiyal raká foribó. Illa nuclear program loi taallukat asé de endilla ekkán complex or uore hámla goijjé de. Yíanor duara Iran ekkuare hoiyé de hondilla, endilla Israelottú cúru gorí ore, hás gorí beca beci Arob dec goille, hás gorí untú Oman no gole, Oman, Erak. E diyan decor no gole, íba de só argin bekkín Kuwait óite, endilla Qatar óite, Bahrain óite, e zetará zaga inor uore ki goríbo hoiyé, hámla goríbo hoiyé Iranor torfóttu direct bái, hás gorí onora report mone hoilé arekkán soó. Irane hoóde tuáñra ya oin loi kélodde. Foila oin loi kélai ya aró betal gorí félai tuáñra eçe hámla gorí ore engori bái Iranor zin neta ókkol asé, inor torfóttu beca beci hás gorí neta to hon nai, neta hoibolla nai, zin Iranor commander ókkol asé, inor torfóttu hotornak dhomki ókkol diye. Óite fare añárar sámne hámla gorí di félai. Tó en hás gorí arekkán hóbor óilde, illa onora só Saudi Arabor mazé illa zin Amerikar base asé, e base or uore hámla gorónor duara, Iranor hámla gorónor duara, illa tinnán foijjonto zin ki ókkol asé, fuel tanker ókkol asé, buijjó né bái, zin loi fighter jet or mazé onora yar age buzai de asé, fighter jet or mazé uottú uore, háwattu háwa uore de, illa ki goré de, illa fuel bore de diba, tó endilla fuel bore de tinnán foijjonto fuel tanker, illa satellite image loi ore uottú saiyé de eçe dahá giyé bái hámla. Mane Iran hámla kamiyab óiye de foijjé, foron de tinnán foijjonto tanker damage óiye, serious damage bála diyé de. Tó en hás gorí ore illa Irane yó Israelor uore yó hotornak hámla goijjé. Hámla gorónor onora sóbi dekór. Endilla beca beci Yahudi ókkol gail óiye de report or mazé lok fa giyé. Tó ibá hás gorí mara yó zar, Israel tó mara zaile no hoó. Gail ong, 200 gail ong hoó, tó mara giyé no hoó. Keén de hoi no fari, Iranor missile in Israel zai faile Yahudi ókkol gail ó mara kán no za, añí buzi no farir. Tó ibá onora tó buzi farir, misá hotá solir bútore hámaka. Yahudi ókkol tó gom gorí dhoraba, dók manilla, morot din hóbor tóbor faile aró himmot bañi zaibo, ei setta no hoó de tará report or moiddé. Tó bái, hás gorí Amerikar areggwá missile ore hás gorí bái Irane sirif drone no, drone hoó de asté asté bái, missile ó endilla zin Amerikar ki ókkol asé, illa missile ókkol asé, inore yó Irane mariyóre defense system ókkol zin asé Irane ín loiyóre Iranor defense system loiyóre kamiyabir sáte mariyóre félai dilla bái sóbi dahá zar. Video ókkol dahá zar, onora só hoibára fighter jet ó bout Irane félai kamiyabir sáte, gura fuel tanker, F-35, fura duniyar advance fighter jet F-35 ore Iranor torfóttu illa thíkke F baade 18, F-15, endilla bout hótorolla fighter jet bái na, añáttu fore de giyé. Zeén hótorolla, ze fighter jet loi re Irane, ei Amerikaye fura duniyai ma gal maitto. Añár fighter jet hóde, iín hóde dahá no za hóde. Iín hóde radar ziín asé, iín loi dahá no za hóde. Iín hámla goré de dahá no za hóde. Iín beci sole. Endilla hoiyóre zedún fighter jet asé bái, e fighter jet iín bekkín hána gorí de Irane. Há fighter jet bekkín hána goijjé de no bái. Ekkán hána goillé mani fighter jet bekkín bodnam ói zagói. Buijjó né bái? Zine zine Amerikar beca beci luksan óibo. Házir Amerikar drone missile bekkín kamiyabir sáte Irane óñsi de dahá zar. Házir missile óñsi fare, yián ekkán dhoóñr kamiyabi aró. Tobe házir ere zine Abraham Lincoln asé, Amerikar US Central Command, ítara report mutabek zine Abraham Lincoln asé, bái házir yián ode lattat hámla ókkol gorát asé, illa Iran loi dure óileyo hámla ókkol Abraham Lincoln, yián to fighter jet ókkol uçí ore zaiyóre hámla ókkol gorát de asé, kiyólla ze military base ókkol asé, íntu Irane borbad di félaiye Arob decor. Tobe Abraham Lincoln ziyán aircraft carrier giyé de asé, yián ore uttú zaiyóre hámla gorédde Iran ore. Tobe házir uggwá de video asé, onorare iín daháiyum, añí report hokkán asé de beci zoruri, iín hoi félai agottú. Tobe házir ere endilla Iranor mazé, endilla Iranor ziba intelligence organization asé IRGC r, ibar toroftú hoiyé de añára endilla 51 zon foijjonto endilla manúic arrest goijjí, zine endilla Amerikalla de Israelalla buli haz gorér. Mani Amerikalla de Israelalla buli jasusi ókkol gorér, hondilla jasusi ókkol gorér hoilé, mesala Iranor endilla alok alok sensitive zaga ókkol, ziín serious zaga ókkol asé, ze honnán military base asé, honnán mazé intelligence base asé, honnán mazé police base asé, endilla ziín zaga beci serious, endilla zagar sóbi ókkol mari mari endilla Amerikar de Israelore foóñsai duwa, ítara target gorí gorí hámla gorí fare, hon elakar mazé, honnán mazé military base asé, endilla zodi direct target gorí sóbi di fare de, mesal, yiánore target gorí elakar mazé mani ar ki gorí faribo, hámla goríbo. Tobe onora ekkán bafo, añí tari diyan ekkán dhoóñr gór. Tobe honikka hoi no fare de yián dhoóñr gór de, IRGC military base hísabe estemal gore, honikka hoi no fare. Tobe Israel ye hoi no fare. Te mesala to añí zodi hoi de uán zuán tuáñra dekór uá, yián gór no, yián óilde IRGC beci dhoóñr military base. Yiánor sóbi ekká diya asé goi. Tobe ítara target gorí direct yiánot hámla gorí borbad gorí. Tobe endilla jasusi ókkol beca beci gorédde asé. Yián onora hoi faro, Amerikar torfóttu házir Israelor torfóttu areggwá commander mara giyé hoiyóre dawa goijjé. Tobe ei hísabe lagatar Israelor torfóttu lagatar dhoóñr dhoóñr commander ókkolore illa ar neta ókkolore, leader ókkolore kiyólla marer hoilé onora hoi faro. Iranor regime to change gorí no faribo, ziba supreme leader regime IRGC soledde asé. Iba to change gorí no faribo, ítara dekér. Etolla bari ziín dhoóñr dhoóñr leader ókkol asé, commander ókkol asé, Israele íinore hótom gorí félaibolla buli beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gore Iranor mazé, target killing ókkol gore. Target killing hoilé direct target gorí gorí intelligence, illa jasus ókkolor intelligence giya loiyóre, modot loiyóre target killing gore. Ziyót hóbor far, iyót direct thíki thíki beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorer. Ziyán asé illa Iranor dhoóñr dhoóñr commander ókkol mara zar. Házir navy commander ókkol ziba mara giyé hoi IRGC r, iba házir aicá foijjonto Irane mani no lo. Kintu ibar hono boyan ókkol lok fa no zar. Irane yó mani no lo naki gáil óiye naki mara giyé, cóhid ói giyé, yián no hoór. Kintu Israel lagatar dawa gorát asé mara giyé hoiyóre. Tobe házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, Iranor uggwá parliament member or torfóttu hoiyé de, hóde añára aicá foijjonto hóde ziín hámla ókkol eto goijjé de asé, te hé hóde aicá añára 70% foijjonto missile estemal no gorí. Mani mun mani bái hoito saádde, añárattú aicá foijjonto 70% foijjonto missile asé. 70% hoilé hondilla hoilé, onora percentage buzí faro de manúic beci asé, kessú no buzí buzí táit fare. Hono enorá no zano hoidde no, no buzó hoidde. Buijjó né? Te 70% hoilé masala tor, añáttun masala tor 100 missile asé. Te tuáñra añí ek mac fán hámla goijjí, 100 hísabe gorí dile, 30 hámla goijjí dine uggwá, hoilé 30 hótom óiye, ar 70 baki asé. Te Iran hoito saádde, ete din añára missile ókkol mari dóri, edin goijjí, edin goijjí, edin luksan goijjí, tuáñra edin, edin luksan tuáñrattú ói giyé de, sirif añára 30% foijjonto estemal goijjí de, asé mani mone 30% estemal no gorí, aró añárattú bout beca beci baki asé. Tuáñra kolfona no goródde, kolfona goródde ar baáre añárattú missile ókkol asé. Iran MP torfóttu hoódde. Te golti no goijjó, golti goillé mamala betar óibo. Tobe házir ekkán beci dhoóñr report bái, házir onora só, endilla Iranor, házir, sorry, Iran hoór, Amerikar ziín ki ókkol asé, dhoóñr dhoóñr manúic ókkol asé, neta ókkol asé, ítarar torfóttu hoódde, añárar fuaindóre añára ki no goijjúm, zongor mazé no di felaiyum. Kiyólla hoilé añára bilkúl no sai, añárar fuain zongor zouk, kiyólla zong ek lombor óile añárar zong no, Amerikar bilkúl zong no. Tobe házir onora hoi faro, iba Amerikar zong no, iba óilde Israele gúrai diyóre Donald Trump ore zongolla birai felaiye. Tobe ítara Amerikar fous, Amerikar uore honó ekkán dece hámla gorédde óile, ére zong gorédde óile hoibó de mani decólla bóli to morer añár fua, en hoibó, yá halla morer en hoibó de. Yá halla moredde, yá Netanyahulla bóli morer yá no zargói. Tótolla bóli hoódde Amerikar manúic ókkole, neta ókkole hoódde, zin Amerikar fous ókkol asé, ín kereya fous ódde loi giyói, kereya. Mani kereya fous óile zin báttu agor uddúl asé zin erua. Mani ete thiañ di, thiañlla bóli zong gorer fán óigiyoi, decólla no, thiañlla. Zong gorer fán óigiyoi, fir hás gorí endilla zin neta ókkol asé dhoóñr dhoóñr. Ítara to hoitó sádde añára, añára fuaindóre mani ki no goijjum, bilkúl aññí no sai. Mani añár fua hoçé zok, zongot zok. En hoiyóre bilkúl no sai. Te hás gorí Iranor foreign minister zibá asé, íbar torfóttu ekkán tweet goijjé. Te hás gorí Iranor foreign minister zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de hondilla gorí, mani illa Amerikar ze manúic ókkole tax ókkol boredde asé, Amerikar mazé tax or thiañ ín loiyóre de, ar Amerikar fous ókkolor jan ókkol zin asé, Amerikar fous ókkolor jan loiyóre, ar tax or thiañ ókkol loiyóre Amerikar ín loiyóre hoódde Netanyahuye zuwa kéladde en hoódde. Netanyahuye Amerikar fous loiyóre de ar fous or jan ókkol loiyóre ar Amerikar manúic ókkolor tax or thiañ loiyóre zuwa kéladde eçé en gorí hoiyé bái. Zuwa kéla zinor mazé te beca beci háriye giyói, ehón ar honó zu no dekér. Tobe hás gorí Amerikaye hondilla hótornak misail ókkol estemal gorédde onorá sóbi iyanor mazé sóiyo. Iyan onorá zin dekó dhoóñr dhoóñr beca beci dhoóñr dhoóñr misail ókkol uottú fighter jet loi zaiyóre félaiye. Yá tobe entu zin ki ókkol asé, ship ókkol asé, inottú direct missile fire goijjé, beca beci dhoóñr dhoóñr missile ókkol zin no fuçé de onorá sóiyo. Ín ze honó thaim mazé bái fuçit fare. Ín bái gura meçir bútore hoddúr goli bade fuçé de. Ín etotor missile ókkol ín. Onorá só gura maincóttun baró dhoóñr dhoóñr missile ókkol. Ílla Amerika etotor missile ókkol ín public ókkolor zaga ókkol maredde bái onorá bafo. Ótolla to ílla 2000 foijjonto manúic mara giyé bái Iranor mazé. Lebnanor mazé to házaror uore mara giyé. Házar der házar foijjonto mara giyé. Israel Amerikar hámla beci hótornak hámla ókkol goré. Tobe hás gorí zine zine beca beci public ókkol alok alok decor mazé mara zar. Tobe hás gorí onorá yá onorá dil dhoóñr ói zaibo de lage video dahái. Tobe hás gorí Amerika de Israel hoódde Iranor ze leader ókkol asé, ítara dhoóñre hoódde gañtottú no neile, ítara hoódde añáráre request goré zong bon goríbolla hoiyóre. Tobe hás gorí onorá e video só sai. E video mazé zibá dekór bái íba óilde Iranor president Doctor Masoud Pezeshkian. Íba onorá só. Public or zagar mazé bái, public illa room giya ókkol nai, illa bazar ókkol asé de bazar. Hodin ar hodin dhoóñr dhoóñr market asé, illa market mazé só beradde. Manúic ókkolore mulakat ókkol goredde só bái. Onorá só, íba side ot etotor dhoóñr security ókkol. Iranor honó leader ókkol bái, honó leader, supreme leader ottu cúru goríyore commander foijjonto. Honó uggúa bái meçir tole zaiyóre lukai táikke de illa bilkúl nai. Amerika de Israel propaganda soladde sún dhorar. Añára beci hámla gorí dhorar tará. Bilkúl no dhorar, ebbe 0% ó no dhorar de bái, onorá só na. En hámlar thaim mazé hondilla dhoóñr dhoóñr serious hámla ókkol gorí Iranor uore. En thaim mazé bái neta ókkol ín zodi bare bare táki fare de óile. Tobe onorá bafo sai. Onorá keén dhorar no dhorar, onorá nize nize uggúa forok goró. Kintu ekkán jinis guarantee, zong cúru óile ti Netanyahu ar Netanyahu dhoóñr dhoóñr leader ókkol bekkún gañtor mazé. Yían bái guarantee di hoi faijjum. Asó gañtottú no dóri. Atikká ki nele de security tight gorí gorí. Atikká nele onorá só sóbi lodde manúic ókkol loi Iranor president. E himmot honikka to asé né bái, onorá nize nize uggúa faisala goró sai. Irane bóle dhoradde. Tobe hás gorí onorá aró uggúa video dahái, hondilla barone. Hámla goijjé né bái. Uá ma hámla nuá. Bicor dhake. Iranor uggúa gura maiyafua bái dholinor mazé sorer, bicor mazé. Uore hámlar mazé video mazé dahá zadde bái, oin zoler, dúa urer, hámla goijjé. Kintu maiyafua bái dholat asé bái. Ó gura baccáye dó no dhorade bái, hámlare morare. Iranor un bái, hás gorí musolman ún bái, hondilla onorá hoi fare de no. Hás gorí Iranor aró Ciya koum to bái, morare hoile mani fani fani mora hoile itaralla bái. Tobe hás gorí onorá video bái só sai. Keén lage? Amerika Israel hoódde dhora. Iranor dhoóñr dhoóñr officer ókkol ín dhora. Iranor dhoóñr dhoóñr officer or hotá ókkol felo bái. Iranor dhoóñr dhoóñr gura baccáye dó no dhoradde. Gura baccáye dó no dhoradde, video dekó de no bái, gura baccáye dó no dhoradde. Kiyólla dhoraibo bái? Mora hodin to musolman olla buli bái gift. Buijjó né bái? Cahadot. Buijjó né? Yahudi, Kiristan ókkololla buli mora hodin beci dhor. Etolla manúic ókkol moille dó no more enko, gáil óiye enko. Kintu mara zaile hóbor no hoó de kiyólla, oinno maincé report Yahudi ókkol lok gore, tuáñra manúic Yahudi ókkol mora zar, ónde ende, ítara hoó de aró betal gorí félaiye de enko, buijjó né? Ítara Israel, Iranor gura baccá ókkol de Israel Amerikar hámlare bilkul fac no gorer. Ítara hoó de uore tákile mot aiyé de óile, zobinor uore yó mori zaiyum boi, Iranor commander ókkolor hotá hoilé, Buijjó né báin? Lidar ókkolor hotá óilde, Allaye moot no gorér dóile zobinor uore yó moot no goríbo. Moot Allar hátor mazé. Moot aiyér dóile zobinor tole yó añárar moot aizaibo. Etolla meçir tole zonor honó zorur nái. Tobe házir aijja hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tobe añárar video gán share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment ot hoiba, bout báin asé. Sa, alhamdulillah, cukuriya, video gán support gori za, te subscribe no gori de asé, añára subscribe goriba, bout báin de. Ela, bout group ottu WhatsApp ot sa de asé, tara subscribe gori kiyal no rakiba, mane o group ottu dile sai, e asa gori de. Tobe añára subscribe gori rakiba, group ot no urile fare. Group ot sob somoi to ei mane ókkol bout asé de, mane ki gori ar wa. Tuli no fari bol, ei de. Honikka tuli no fari, eri de, hona Allah buli eri de no. Te tolla añára zodi follow gori rakó dóile, subscribe gori notification on gori rakó dóile, añí tuli motto añára lok fai. Te tolla fottí báin de ki goriba, video gori share goriba ar channel subscribe gori rakiba. Assalamu alaikum.